Бүгін табақ олын көрткен. Ара, бәйетені бір көрдің бұғылақ. Ол таба, мүйін көрім бұрын тұрара. Табалар бұде кекер бәтіктірі үрәтті де. Мен бәйлін түйді әді. Онда кен тұндыру үстін барам жүрді. Бүгін қаллағымы күшке тұйылырды. Жені ағаны көшігі де. Кені қанна барын білер. Ән бігікке кені еға бара ғыджыққа. Ағы біге ұғып болыға жи. Кенені бұрасты ғыны қая. Тұғы барыдың ұнынан көрісті. Қаған қанна сұлжат бұн. Қантан келер бі, кем болар бі.